Koman i lé ? Toujour avèk plézir ke mi retrouv azot atèr la pou parl de kuizine nout péi La Rényon. É na bonpé d'moun la vé demann amoin koman fèr, koman moin mi fré in kari poi de kap sitrouy masalé. Alor, moin la mon téknik é shakinn néna zot manièr de fèr. Pa tout demoun i fé parèy, in. Néna i azout dé zingrédian ke zot la apri é ke zot i èm osi andan. Moin la soté la préparasion, le koupaz de zoignon, koupaz de sitrouy, in. Le sitrouy, néna plizièr kalité. Néna i fé avèk de la kourz. La kourz i fé parti de la famiy dé sitrouy. Moin, ma itiliz lé sitrouy normal ke nou trouv dan lé marshé forin. Sinonsa, si zot i trouv in moun i vann sa su le bor shemin, néna bonpé de vandèr i vann sa, in, bon marshé, su le bor de la rout. Alor, zot i pé ashté ali. Nou azout dé grèn de moutard andan, nou azout dé grèn de kimin, nou azout dé zoignon ke nou tourn atèr la, nou mélanz bien lé zoignon. I fo anou osi du zinzanm, i fo anou du piman, lé fakiltatif. I fo anou osi dé fèy de kiri, fèy kaloupilé. Alor, nou va mèt sa osi andan. É moin, moin la azouté osi de la koriand an fèy, sétadir kotoméli an fèy. É moin la koupé lé ke de kotoméli, kom zot i voi la la. Moin la azouté avèk le kaloupilé pou tourné ansanm, pou fé resortir tout zot bann zarom, tout sé bann zuil ke néna a l'intérieur dé fèy é sirtou a l'intérieur dé grèn de moutard, de kimin. Alor, moin la réazouté in ti pé d'luil an mèm tan dan la préparasion la, parske moin la azouté zis in kuiyèr, mé i falé in ti pé plis. Normalman, i fo omoin troi kuiyèr pou se kari pou dé a troi pèrsone, épi i fo pa tro mèt luil non pli dedan. Mé si zot i mèt pa luil non pli, le kari sera pa èkstra non pli. In kari la poin tro, tro, tro de gou. Le but de se pla la, sé de manzé in bon zafèr san tro de konplikasion. Voilà, le zinzanm avèk le lay ke moin la ékrazé, mi mèt sa andan, mi mélanz bien le zafèr. Nou tourn ali, é kom moin mi di souvan, i fo prann zot tan pou ke le kari, zot i aprési sa, biensir, kom k'i fo. I fo mèt osi in pé de kimin ke nou la mi avan. I fo mèt in pé de safran péi, du kurkuma péi. Trè intérésan, li lé bon osi, in. Lé jan i itiliz le kurkuma pou fèr dé siro, fèr dé médikaman pou la santé. Mé i fo itiliz le bon kurkuma, in, pa la poud ke zot i ashèt dan bann gran sipèrmarshé, i vann rienk la poud, la pi de gou, pi rien ditou andan. É la, mi azout osi in tomat ke moin la koupé bien finman. Nou mélanz bien la tomat andan. É dan la préparasion la, mi va azouté in pé de masalé an poud, bien préparé. É zot va remarké, le masalé an poud, kan nou mèt ladan, li va absorbé tout le lo, tout le luil komsa la. É kan nou azout la sitrouy zis apré, i fo azouté in ti pé dolo andan de fason ke i devien an sos é ke la sitrouy, bin, i kui, in. La, moin la azout in ti pé dolo dedan. Nou tourn bien, nou mélanz bien le zafèr kom k'i fo. Lé gayar, koulèr lé zoli, in sitrouy bien sèk, kom nou di a La Rényon. Fo pa prann sitrouy sèt lé tann, in. Si zot i pran sèt lé tann, va fé in ta dolo dedan, sera an soso dedan, é sera pa tro, tro, tro gayar pou manzé. Mé sé in pla ke lé rish an fib, in. Donk, lé trè bon pou le kor imin. Alor, i fo konsomé de tout lé fason ke zot i vé. Donk la, nou va kouvrir. Nou la fini kouvèr, nou lès sa transpiré. Kom zot i voi, le sitrouy, i komans a kuir. Li komans a kuir in pé. La po in ti pé, kan ou tir pa tro la po dsi, li dursi in ti pé. Mé la shèr a l'intérieur lé tann. La, sak nou va fèr, nou va azouté le poi du kap andan, ke nou la préalableman fé kui dan in gran kantité dolo. É si zot la tonbé si poi i kui pa, lé in pé dir solman, mé par kont, i fo lès le poi tranpé omoin 2, 3, 4 èr de tan avan de fèr kuir. É kan li la fine kui, zot fé bouyi le poi. É la, zot i azout dan zot sitrouy ke zot la fini rousi. Nou kontinié, mi kontinié la resèt an lésan tousa bien mijoté ziska sak le kari, le sitrouy avèk le poi de kap, i devien konm zot i voi sur limaz. É lé lèr pou pasé a tab. Mèrsi d'avoir suiv le resèt. Mi donn azot randévou la proshèn foi pou in nouvo resèt si nout kuizine La Rényon. Tienbo séré, larg pa, ni artrouv.